Nā, kua tae mai te toihau o te whakakotahitanga o ngā whenua o te ao, a Ban Ki Moon, ki Aotearoa nei. Ā, he nui ngā take e pā ana ki Te Moana-nui-ā-Kiwa kua, kua horohia atu ki mua i tōna aroaro. Kei tō mātou taiwhanga pāpāho i Tāmaki Makaurau nei a Roihana Nuri me ngā whakamārama e pā ana ki taua hui whakahirahira. Roihana. He waiwai tapu a Ban Ki-moon ki Aotearoa nei, ā, ahakoa te nui o ngā tāngata i hiahia ki te whakatakoto i wā rātou take ki mua i a ia, kāore tonu ia i paku hēmanawa, he tau tōna wairua. I tae mai a Ban Ki-moon me ana kaitiaki maha. Engari i rongo tonu ia i ngā whakahē a ētehi e pā ana ki te uru o Pāpua. Heoi, ko tana mahi tuatahi ki rō whare, kotahi atu tana haere ki te reo Māori. Māori wisdom puts it best. He waka eke noa. We are all in this small canoe. Together. Ko ia te manuhiri tūārangi mō te hui 42 o ngā rangatira o Te Moana-nui-a-Kiwa. Kei konei hoki a ia i te wā o te ipu whutupōro o te ao. Between world of rugby and world of diplomacy. In rugby, You lose your teeth. In diplomacy, you may lose sometimes your face. Ahakoa tona koi, he kaupapa anō i roto i tana whaikōrero e pā ana ki ngā take nui o te wā. He kauhau hōhonu, he kauhau e tohu ana me pēhea tātou e taea ai te whakatika ake ngā āhuatanga i kōrero rā e ia. Titiro ki te roa o tēnei rārangi, he 2000 tāngata kua haramai ki te whakarongo ki a Ban Ki-moon. Kāre e kore, ko ngā kaupapa nui o te wā e pā ana ki Te Moana-nui-ā-Kiwa me Tahiti Nui. E rua nā kōrero ki a Ban Ki-moon. Whakatuwherahia mai nā tatau kia uruatia i a Tahiti. Tuarua, kia kaha tonu a Ban Ki-moon ki te whakahau i te kāwanatana o Wīwī. He hoa piripono a Robert Pouwhare ki a Oscar Te Maru, te perehitini o Tahiti. E kaha tautoko ana ia i tō rātou tū rangatiratanga. He uri rātou nō tātou. Koirā tō tātou pānga ki a rātou. I ahu mai tātou mai reira. Nō reira, he nui ngā take hei whakarongo mā Ban Ki-moon, ahakoa te wā poto kei konei ia. Remember we are all in the same canoe, he waka eka noa. Let's row together to make this world better for all. Koirā hoki pea te tūmanako o ngā iwi moutere, engari kia ū kē tō rātou waka ki uta. Kāore a Ban Ki-moon i konei mō te wā roa, hei āpōpō hui atu ai ki ngā rangatira o Te Moana-nui-ā-Kiwa, kātahi ka piki anō ki runga i tōna waka, ka rere atu ki Te Pāpaka Nui a Māui. Scotty. Kia ora rā, Roihana, Roihana Nuri tērā e te iwi i Tāmaki Makaurau nei.